vlog teman-teman. Iya, selip. Kak, dia mati, Kak. Hai, Bu. Mantap kelihatannya. Hai teman-teman, mari kita uji coba rel diorama miniatur kereta api. Kita pakai lokomotif kereta Rail King tanpa gerbong dulu ya. Kira-kira mulus gak ya jalannya? Yuk kita coba. Eits, jangan lupa subscribe, share, dan like ya. Terima kasih. Dek, jangan lewat dulu ya. Kalau mau lewat belakang Mami ya. Mau minum susu boleh. Mandek katanya. Malah lagi kan. Mana? Duduk gedeng neng nung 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 neng nung. Mana kereta api nah? Neng neng nung neng nung neng nung neng nung neng. Wow, gede-gede nenu nenu. Iya, selip. Iya, selip. Neng, mana kata Pina?
ya teman-teman, perbandingan bebek, angsa, dan kura-kuranya tidak sesuai dengan rasio besar benda lainnya. Harap dimaklum ya. Hehe. Wah, keretanya lewat bawah air terjun teman-teman. Keren nggak? Ah, mandet keretanya. Ya, cuci apa? Jangan dicuci dong, nanti malah rusak. Mau di ini batu. Deg. Sampai ketemu lagi di video berikutnya ya teman-teman. Bye bye.